cukuru ya primary ya Laikumukumu wodini ya Kangeta, iria ni cukuru yonekete kwithirwa igikurukira mathina kathumba, aria nkuruki ithiritwe ikiuga yo ni taka ithiritwe igitejanirua, amwe na kwithirwa iti na mwarimu umwe wa kirasi kia ECD. Cukuru iji kinya itiandikithitwe rungu rwa ministry ya mathomo, na kinya irasi mwanka bia grade 6 bitithiritwe bigikinyithirira kiri mantu jaja. Bubu ni bwithiritwe bugituma mwanka aritwa baria bakuthomera ku kwithirwa bari bakai, na nandi ni bethiritwe bakiuria thirikari ithirwe igitegerera untu bubu. Nicholas Chabari gatumenyithie nkuruki. Gwokwa uria utina kirasi aa, ni mbumbaa kwithira ngigita kintu thaa 10 kenda mbumba ndimwingiire ndimwikia cukuru ira akaumba gukinya. Na kinya gwethirwa aciari bai bakuringa ngendo rukiri bagwete aana abao njara nikenda babakinyithia a cukuru cia kuraja, kwina cukuru ya Laikumkum ntura weno yao, na iri na kirasi kia mwanka grade 6, no indi mwanka thaino aritwa baba batigire cukuru ino ibakai mono. Nontu bwa kwithirwa bwa mbere, i mwarimu umwe aki ari cukuru ino wa ECD, na utire mwarimu ungi, ta tiga aciari bagaiciumia na kwandika arimu, untu bwa butwikite kinyamara na murigo umunene kiri bo, na baremerwe nontu bwa kwithirwa kinya i rwanda runene rutaina kinya mbeca. Itukuromba thirikari ukulukira Kili, Mheshimiwa Kili, aite naara atubwithirie follow up nikenda aturetera arimu ba TSC, cukuru ii yumba gukira. Cukuru ina challenge mono cia mpara, icio ciutuma aritwa bakaura cukuru, aciari ibaciumacie mono ku maintain arimu cukuru, lakini nontu bwa ukame buria bukwithira bwikuo, ana batoroka cukuru na kinya aciari bakaremwa ni ubaria. Aciari baandikite aritani bakanoa. Na ringi ngucokia nkatho tu nontu bwa ki thirikari ya county ira itwandikirite mwarimu uu bwona uu, mwarimu uu bukwona uu twandikiri thirikari ya county umwe, indi atikwana. No twende county gukilukira Mheshimiwa Kawira Mwangaza aumbe kutwongeela mwarimu ungi, na alafu au angi ga Kili no atuthiatire ikenda tuumba kwona mwarimu, arimu bangi, aciari batikarite ana bau bangi, na tukienda baria kuo, na twendete school, nontu kethira tutiendete school itithira yaki uu na injara cia aciari ciokete. Ana babaingi baurire miciine baria batina inya uikia mwana kuria, nontu no mwanka umwikanirie abia kuria. Na batu twina miaka imwe imwe, miaka 8 tutoona bia kuria kuu. Ugacia ugaikia mwana kwa muntu, ucoke wikie bia kuria bia akari yaku kenda omba kuthoma cukuru iria iri ukui nwe nontu uti cukuru. Batu kuuma mwanka uciuru, mwanka witie nkinya ng'o uti cukuru ingi. Itukuromba thirikari batu kethira tutiyiwe, indu itara kura itwaringire kura. Indu tukuromba kinya batwi, uria baturirikane na ndebe baturairi tubekirira kura. Ibaturirikane kinya cukuru ii, tumba ukura ana baa baumbe kucokerera baa baurire kithakene, baumba ucokerera cukuru. Nkuruki ya ugu, aciari baa bariuga ati cukuru ino itirikiritie kwandikithua kiri ministry ya kithomo. Tukuromba thirikari iririkane cukuru ii buru, ana baumbe kwithira ibaukuiriria cukuru iria ukui nio, na batu buru kenda tutiumba kwithira ana betu bocumbuka gwita cukuru mianya ya Tiania, baiti kiani kiraya, ana ndi kwatuka ibakumia inya safari, mwana ukona auma kiongo aata cukuru, aita, ukaciende na ata ukamba umwira ringi, na nakuroria kuri mami ukumberekerete, nkaumba gwita ciora kuuma PP1 mwanka nthirie grade 6, ongita, ngaciende na ata. Na nkwenda kuromba iromba ri, ki thirikari mono mono ki Mheshimiwa Dan Kili. Cukuru ii aretierie ni macokio ja thirikari jatonekaa, kaumbe kutubwithiria follow up na aria twaumbire gusukumirwa ni Kiringo, atiira mantu ja cukuru ii ja registration. Aete one thirikari ni ikinyithitie mantu ja, nontu barua ni ciaumire aa na buria bwonthe bwendekaa ibwathithirua aa kuuma aa, na obisi iria ciausikaa na au, na mwanka ndaika iu mantu jai jeetire Nairobi, indi au njukumu ni Dan Kili uria tukwona, na niwe tukuromba tu na gitio nontu itumwendete. Kuma Laikumkum Igembe Central, Mbita Nicholas Chabari.